Okokuqala mandizibulisele kubantu bonke baseMzantsi Afrika. NdinguAndile kaXaleko mna, inzalelwane yaseSteynsburg and ndiphuma kwelaseGeorge. Ndikhulele eGeorge, ndifunda eGeorge. Ndimke eGeorge ndingose ndize eCape Town ndizophangela eCape Town. Okokuqala abantu abaninzi abandazi, abanye bayandazi. Yes, ndikwi-music ministry. Ndiyinceku kaThixo, which is ndisebenzela uThixo ngokushumayela ilizwi lakhe elingcwele. Ndizawuthetha ngealbham yam endisanduyikhupha ethi uThixo Wendumiso Yam. Ingoma ethi Thixo Wendumiso Yam ayikho kwialbham yam. That's just only title track yealbham uThixo Wendumiso Yam. Ndiyikhotha kwincwadi kwiiNdumiso zikaDavid ku-109 ethi Thixo Wendumiso Yam. If unalo ithuba nawe unothatha iBhayibhile yakho kwiNdumiso ufunde ku-109. Andile zibe ndisitho inzalelwane yaseSteynsburg, ndikhuliswa ngutatomkhulu nomakhulu, bandifundisa okulungileyo, bandibonisa okurongo, bathi kum okurongo akwenziwa. Akho nto ke ebalulekileyo endlini njengokukhulela endlini, bendixelela isiqalo sobulumko koyika uThixo. Sesona siqalo sobulumko ke eso koyika uThixo, and ndize ndibeke abazali, as the Bible says, bekuhle nonyoko ukuze imihla yakho yolule emhlabeni. Now, utatomkhulu nomakhulu apha batshiya, especially utatomkhulu ndiselula kakhulu ngokweminyaka. But ndakhulela kwifemeli enothando, which is benokuthando. Still nabo babendibonisa the same thing that umntu omdala funeke ndimhlonele. Now ukwenzeka koko, uAndile uqale uba involved kwi-gospel music, let's say kwii-groups zangaphandle ngokujoyina ngo-1996 i-Children of Peace yapha eGeorge. Then late 1997, I think 1997 if andiphazami, yes, 1997 ngoNovemba we started our own gospel group ndikunye nomntana kaPhanzi. I remember I was the first conductor ekwayareni, which is i-George Spiritual, we name it i-George Spiritual. But ndandiphuma kwi-Children of Peace ndihamba nabanye abantwana, oosisi bakaPresent, ii-ladies zakaPresent, I'm sorry to say ngabantwana. Samisa igroup yethu ethi Masiphathisane. But ngokuapproacha ngoPhantsi, then we end up sithatha ii-members wayenazo, but ingekabi i-George Spiritual by then. Sazidibanisa Masiphathisane, senza ke ngoku ikwayara esithi i-George Spiritual. Ngo-98 savula i-uniform, which is we're featuring uVuyani Hans wasePaarl, isuka kuSt Paul's. Sayenza loo nto. Emveni koko our aim was ukuthi masirekhode i-album yethu yokuqala. Sayirekhoda kwa-SABC PE. Iproducer yethu yayingutata uNyakatya, Thozamile Nyakatya, Umhlobo Wenene, wayiproducer yethu yaloo album. But zange isithathe sendawo as group. Emveni koko ndamka eGeorge, I think was late 1999, ndaye eCape Town, ndafika ndahlala eStrand. I met iUzuko Gospel Choir, which was connected by uNcamile Molo, my late friend. Ndikunye noSimphiwe Khonono, nenye yeefriend zam uMphuthumi Mangena, naye sewasweleka. But sayimisa igroup sinephupha eliyi-one ukuthi siphumelela. Sarekhoda, savula i-uniform nalapha, then we managed kwi-album yesibini, kuba sasiyenze yokuqala yasanda kuba yayidemo. Sarekhoda yesibini, yayisithatha yosibeka ku-Gospel Gold, which is a gospel program edlala ku-SABC 1 every Sundays. Emveni koko yangathi izinto ziyatshintsha, but ndaphuma kwi-music industry ke ngoku, ndahamba ndoba busy still nge-competition, ndisenza i-competition uba ndizame unyusa ezinye ii-gospel groups. But kwenzekile at later stage that ndayeka at all into nomculo phakathi up until last year, which is 2014. 2014 ndicastwa nguSimatsi waseBishane that ekunye noTasira that mandizodlala ipart kwiSithembiso, which is a film that abayishutayo and then ezawudlala very soon, mhlawumbi kwezinye zee-TV stations, like maybe nokwenzeka kwindlala kuMzantsi Movies. Ndidlala indawo kabafana khona now kwisini kaBabala noMfazwe, which is couples, because istory base singako, and then baxabana, then I had to come up with a song ezaba. Ezawudlala ipart eklasini yam. From then I was like, "You know what, I think I still have a voice. Let me go back to music industry." Ndenze album yam eneengoma ezingu-10, I mean, ezingu-12. I will say it is 11 because the first one is intro yam, mna ndinguAndile Kaxeleko. Now i-album iyafumaneka like kwaBellstar. You go to Bellstar Music, iyafumaneka khona. Nakum uyayifumana i-album xa ifuna. A different style ye-album, but now kuba ke ndipromowutha, ndihamba noEric Lottie noThumeka, then ndiye ndapick up something that abantu bayazithanda ii-sing-alongs and abantu bayayithanda into ebalekayo. So my album at least ipholile, so I'm busy recording now my album yesibini, which ndizayikhupha ngeApril, ethi The Journey Continues, kuba uThixo undibizile kule nto ndiba ndizokusebenza kulo msebenzi, kule ministry yakhe. So andiphelelanga apha, iyaqhubekeka. Ndizama ukuthi kubantu amazwi am okugqibela xa ndizawuyeka, masizisapoteni ii-artists zethu zaseSouth Africa. Masiyekeni uthenga umculo orekhodwayo because siyazibulala, siphinde sibe yintlekisa xa sizi-artist sisweleka singenanto. Kuthiwa, "Oh, bemane bele-TV okanye beyicula, but how can engenanto?" But beyithengisa, forgetting that thina siyazibulala singabantu baseMzantsi Afrika bakuthi artist ngokuthenga lo mculo ukhotshwayo, uyabo. So kubalulekileyo ke xa sifuna uphumla, xa sifuna uphuhla, siyele phambili, we need isupport yabantu base-South Africa. We need you guys not to buy piracy. We need you guys not to buy umculo okhotshiweyo. Okubalulekileyo kukuthandana, siphana amandla. I mean, come on, eSouth Africa we're more than 500,000, uyana, sizii-millions zabantu. So it's embarrassing xa usiva kuthiwa i-artist ethile overseas ithengise 2 million copies and ifumane gold okanye ifumana whatever i-award. Thina but ngokuthi next sithengise 250,000, kuthiwa platinum okanye gold. Come on. So ndiyacela kubantu baseMzantsi Afrika, khane sixhase sizi-artist, siyene phambili, sikwazi ukukhula, sikwazi ukukhula, because into enzekayo now, indaba yepiracy ivalela mhlawumbi umntana wakho okanye ivalela sister wakho okanye ubrother wakho into yoba makangene kwi-music industry, umntu onothanda nomculo, because kwii-companies zabo bafuna usana abantu because ngoba bayayazi uba ibhizinesi kubo and ayiyindawo. Okubalulekileyo ke, sikwi-music industry because of sifuna ukushumayela i-special gospel, but bona ii-producers, abantu besilungu, they are in business. So now xa zisenzeka ngayo ezi zinto, sibulalana, like siwubulala umculo we-artist, they will never sign any artist. Mhlawumbi ubrother wakho naye uyafuna urekhoda, but because of ezinto akazukwazi. Ndizama ukuthi kuntwana woMzantsi Afrika, asiyonto sizi-artist, gospel or no gospel, noba yeyiphi loo nto umntu ayiculayo, asiyonto ngaphandle kwenu. So sixhaseni. Even nakwi-film industry kuyafana. Now xa ndizawuthenga ii-films mhlawumbi zooKhalanyonini, nizithenga estratweni, which is you are killing those guys as well benza ii-movies, we understand. So i-economy yethu saseMzantsi Afrika ilapha kwezi zinto, kwa-arts and culture. So masizameni, bantu bakuthi, singayisapotini ipiracy. Sisonke we can build it, you understand. So ndiyacela ke, bantu baseSouth Africa, nisixhase sizi-artist. Mna ndiyanithanda, uThixo uyanithanda. Up until next time, Andile Xeleko, I'm out.